Manyuruah urang bapisah tu, tu doso sangaik gadang. Lah mamutuih Pamatang Panjang, guys, Pamatang Panjang. Ah, Balekok, Koto Pauah. Kau siaran langsung bisa lah kau. Ndak, langsung. Ah, ko. Jalan Baliku. Selamat tinggal Balekok, guys. Selamat datang ke Sungai Limau. Koto Pauh. Koto Pauh. Yo. Yo. Suhu tinggi, sabaru iduik jo suhu tinggi sakali. Yo. Ado pir. Bah. Angek. Angek. Dek lah banyak anu nah. Pir murah. Ndak apo lah nyo dalam nah. Video. Anu, memori ngenek. Iyo. Nyo memori gadang tu ah. Kau bali jo, bali nan 8 GB, giga tu ah. Kau 8 mah? 8 tu? Kau Jenis HP tu yang jenis murah. Ah, Samsung bali leh. Iyo. Kau Infinix, oh, HP baru mah. Infinix. Yo, Infinix. Macam Vivo kan daripada Infinix tu. Cubo angin cubo lah mah ko. Talah kan Samsung lah, lah Nokia ko apo lah cubo kan. Realme. Ku nini dulu ndak perasa. Manunggu lapek, guys. Ko. Tuangku Bagindo kan? Tuangku Bagindo kan, man? Tadi tu, yo. Lah. Kan sabalik gambar urang ko tu. Lambek na urang ko tibo, japuik lah, yang. Ndak telepon. Teleponnyo, capek stek je. Kami tadi nunggu lah. Urang tu nunggu manunggu. Iyo. Bang cewek, cek, sinan tu lah tempat tibo doh, cek. Hanyolah tibo urang tu. Nah, sorang jauah, jauah lo basabikan leh. Nah, sorang. Rombong Yadang tu mah tu. Jauah lo sakandang. Iyo. Jauah lo sakandang. Iyo. Ah, iyo tu. Artinyo tunggu manunggu lo. Ni, minum lo. Rombong Yadang bukan urusan main, dia sabuik urang tu pai. Jadi nunggu urang. Alhamdulillah lah kamera. Jadi, deh, boleh lah. Ni. Iyo, bapisah. Iyo lah, siap lah kalua lah. Lah siap. Tingga urang kek lah. Siano buek laki ni yur buek. Hah? Ah, agak 2 minggu lai lah. Saminggu baru kan. Ni 3 minggu ni. Nyo buek julo baru je. Kecil lah kami ko bisuak. Hari Minggu. Nyo ko buek julo kunci lo umpang lo, cek. Julo kunci. Iyo, kan mangkui je nak. Itu dalam uruk suo ni. Iyo. Gambar parang umpamo dulu tu gambar je. Iyo. Anu, mejo kijing sini, seranggam ni. Manunggu lapek. Acara manunggu lapek. Mampadagok undiangan siriki batunangan. Banyak ah. Ah, banyak lapek ah. Tak takaja nak abih dah awak ko. Lapek, pisang, ondeh, kue mikin. Lapek tu ado duo, ado lapek sakuci, lapek sapuluik, ado kue, kue dalam palai. Banyak ah. Duo lori kue. Duo lori sagarobak tundo. Kue sagarobak tundo, lapek e sapadati. Nah, tu. Cukuik sado kue. Itu belum sih, itu belum. Iya. Jadi. Iko lah dapek internet lah, lah, sasat. Iyo. Iyo, maksudnya. Tapi kan satangah jam lagi lah. Tapi bilo ya, itu malam. Urang awak sadonyo ko, ndak ado campua ampek. Urang awak ni. Nampak ai urang awak sado lah. Ah, tu ni tini tu. Ni tini dulu tu. Urang awak matah sado lah ni. Ndak ado campua tu. Nampak dari urang kami jo. Hei. Urang awak sado lah nyo. Iyo. Urang Jawa kan ado doh. Urang Balando kan takik dah. Iyo, ado doh. Tu, tu. Tingga tu tindo leh. Tindo lah. Tu video. Iyo, video an. Lu masuk. Maisa nyo masuk YouTube saya. Iyo. Urang masuk ado pakai rok nampak lah tu. Ah, iyo. Kira subscribe ni ke subscribe ni? Hah? Baik. Baik. Awak setiap tu pi awak subscribe, awak tak pandai subscribe anu tu. Kalau telepon ni tu, tolong gotong royong. Awak pandai masih awak. Gotong royong di Aru tu, ungku masak taruih ya? Iya. Yang untuk ungku tukang juru bicara. Iya. Awak pandai masih tu. Subscribe apo namanya tu lah. Subscribe tu langganan. Oh. Tekan lonceng. Tekan lonceng, ya. Jadi kalau ada video baru dibuat aja. Iya, iya. Tetap masuk, ya. Jadi kan beda itu. Kalau paham lo tu, ini kan ada tekan lonceng je kan. Ya. Awak nak tahu kan? Baik. Ayolah, awak, ayo. Biasalah. Masuk YouTube. Lai. Gasai lah. Gasai lah. Nampak masuk ah. Ya. Iyo. Iyo. Nampak wak jatuah. Ai. Manga urang ni? Manga urang? Oh, tu lapek nak. Lapek sia? Tu lapek Sariki. Lapek Sariki. Sia mantan ko? Sia mantan? Itu Simbar Bleko. Simbar Bleko. Jaman Bleko, Jaman. Oh. Cucu lah tak kaban. Iyo, iyo, iyo. Pado marang Aceh ni. Iyo. Manga urang ko? Manga urang ko, jan tanyo yo, bau urang tu lapek yo. Manga urang? Udah masuak ka dalam lapek. Iyo. Ni tini tu, Mbak. Iyolah tadi. Iyo. Iyo. Manga urang? Kue banyak tu sini. Ada, ada. Kue udah pun jalan, jalan lah. Jalan lah, kue lah. Oh, ka mangkek rumah ya. Iyo. Kek lah. Kek lah. Semua je jalanan. Angkek wah. Angkek jalanan. Ha. Tapi lambek-lambek. Lambek-lambek. Kalau anco lah jalan babu. Dah jalan kencang ya babu dah. Nah, iyo. Jalan babu. Ko manga namo ko kami nak? Ha, manga namo? Eh? Manga namo ko? Lapek. Itu lapek? Yo. Lapek sia ko? Lapek Sariki. Sariki ma? Itu si ma, ha? Jaman. Nan padusi, nan padusi ma ko? Kana kue. La ilallah. Jadi di siko, ha, kalau dah. Salah, ga induak panggue sado ya, baco ko? Iyo. Hah? Tak, panggue ka balakang lo tak tu, ah? Baco ko. Ah, itu ndak sah doh, Pak. Dicaliak dah selek dulu. Banyak dah ambiak kamu. Kakak nan gadang tibo nak. Dia nenek. Aku nak baju jauh sana muai ko. Besok, besok terakhir awak ko. Nan musim baru. Adiak deh, wai. Yo. Hah? Ini bisa ni, deh. Apo namo, eh? Padang apo? Macam ini, ah. Kue nampak, saudara. Kalam, kalam. Kalampok. Singgang ayam, eh. Nacok nah, Lan. Banyak nah. Banyak nah ni, nah ni, Pak. Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam. Pisang, limo sikek. Ini. Lah. Tah ko, pajatuan tu ka Malaysia diulah ni mah ko. Jauah. Tu jauah yang penulis. Ah, ya, betul, betul. Lah, lah, lah. Lah. Lapeh ungkuih lah. Lama lah lapeh dibuka. Ajo si video, muko jo nampak deh, ya. Ah, saudara-saudara, ini nampak. Saudara-saudara, ini adalah, Ya. Laporan dari Solok Kalumpang Baringin. Ya. Sanak kito, adiak kito, Riki. Ya. Di Padagoan hundiangan samo urang Balekoh, samo urang Koto. Insya Allah. Jambak jo Koto mah, ya. Yo, Jambak jo Koto. Insya Allah. Iyo. Pado hari kini. Insya Allah, mulai dari kini ko, kito Padagoan hundiangan ko. Iyo. Untuang-untuang putiak manjadi buah. Iyo. Buah masak lo kan. Iyo. Kito langsuangan nanti gayo. Samo kito langsuangan, ya. Samo kito langsuangan, insya Allah. Betul. Itu dunsanak kito yang dari ateh tadi, mantan, yang dari ateh, ya. Mantan lapek, mantan minum kopi. Iya, iya. Ayo. Secara adaik Pariaman ko, ya? Yo, itu tradisi. Tradisi, ya. Tradisi Minang di Pariaman. Oh, ndak lakang dek paneh, ndak lapuak di ujan, ya. Secara adat istiadat. Iya. Iya, iya. Sajak turun-temurun. Iya. Sajak nenek moyang awak. Sajak inyiak makan kalu, ya. Iya, itu model mantah lapek ko, ko, anu, iya. Alun baralek lai ko. Alun baralek. Ko mantah lapek kini ko, ko kami, ya. Itu model. Iya. Jadi sebelum kita lanjutkan, jangan lupa like, subscribe, komen, share. Iya. Share ke media sosial Anda. Semoga adat tradisi Minang ini berkembang ke pelosok Nusantara ataupun dunia. Iya. Jalan. Banyak pe video jak tadi. Iya. Oh, urang sabalah, subarang. Ya. Subarang aia. Daniel. Iya. Acara, Nel? Hah? Mantan tando. Iya. Iya. Allahu Akbar. Bos, sinan dulu. Iya, deh, deh, iya. Pak. Dah. Iya. Ko Pak Nak Daro, calon Nak Daro tu, Paknyo yang baju biru tu.